သာသနာတော်နှစ် 2560 ကောဇာတကရ 1386 ခုနှစ်ကဆုံလာဇန်15ရက်ကဆုံလာပြည့်ရန်ကုန်မြို့ဥတန်းလွင်တော်အေးစိန်သာကိုညီညီလွင်ကိုဇော်ဇော်လွင်ကိုကျော်ကျော်လွင်မိသားတစုတို့ဓမ္မဒါနပြုသည်ဖြင့်ဟောကြားအပ်သောကဆုံလာပြည့်ဗုဒ္ဓနေအကြောင်းဒီနေ့ကဆုံလာပြည့်ဟာဗုဒ္ဓနေဥသူဗုဒ္ဓဘာသာတွေသတ်မှတ်ကြဗာပြည့်လို့လဲလို့မေးလိုက်တော့ဖွားပွင့်ဟောဆံဗျာဒိတ်ခံမှတ်ရန်ကဆုံလာပြည့်ကြုံဆိုပြီးတော့ဒီလိုသတော်ကောင်းတွေမှတ်တမ်းတင်ထားတာရှိတယ်နောက်တနည်းအားဖြင့်လည်းပဲဗျာဒိတ်ဖွားမြင်ဘောဓိပင်စံဝင်နိဗ္ဗာန်နကဆုံလာပဲဗျာဒိတ်ဆိုတာမြတ်စွာဘုရားရှင်ကိုရောမြတ်ကြီးလေးသိမ့်ချင်တဲ့ကဘာတသိမ့်ကာလရဲ့အထက်ကဒီပင်ကရာမြတ်စွာဘုရားရှင်ကိုရောမြတ်ကြီးရဲ့ခြေတော်ရင်မှာဝတ်ဆင်းပြီးတော့ဗျာဒိတ်ပန်းခံယူခဲ့တာအခုလို့ကဆုံလာပြီအဲကြောင့်မို့ဗျာဒိတ်ဆိုပြီးတော့ဒီလိုမှတ်တမ်းတင်တယ်နောက်တကနောက်ဆုံးဘဝဤဘဝရောက်တဲ့အခါပရိသန္တိနေပြီးတော့ဆယ်လကြာတဲ့အခါဖွားမြင်တာလည်းပဲအခုလိုကဆုံလာပြည့်ပဲအဲ့ဒါကိုလေဒီဆရာတော်ကြီးကတန်တေယူကဆယ်လကြာသောတန်တေယူကဆယ်လကြာသောမဟာသက်ကလေး68ကျုံကဆုံလာပြည့်တောက်ကြနေဝဲချမ်းမြေစုံသည်လုံးမနီနိုင်မဟီလိုက်စုဖွားတော်မူသည်နတ်လူအောင်မြို့လမ်းမာကိုနတ်လူအောင်မြို့လမ်းမာကိုဒီလိုလေးမတန်းတင်ထားတယ်ဒါဥသနုငငယ်ကြက်ခဲရတဲ့ကဗျာလေးတွေပေါ့တန်တေယူကဆယ်လကြာသောမဟာသက်ကလေး68ကျုံကဆုံလာပြေတောက်ကြနေဝဲမာသက်ကလေး68ခုကဆုံလာပြေတောက်ကြနေဖရာလောင်းဘာဖြစ်တော့ဖွားမြင်နေအဲကြောင့်ကဆုံလာပြေနေဟာနံပါတ်1နေနဲ့မှတ်ရမှာကမြတ်စွာဘုရားအလောင်းတော်ဖွားမြင်တော်မူသောနေလို့ဒီလိုမှတ်ရပါမယ်ဖွားမြင်တော်မူတဲ့အခါမှာလဲထူးထူးခြားခြားအံ့ဩစရာကောင်းတာကဖရာအလောင်းသိဒ္ဓရမင်းသားလေးကဖွားပြီးလျင်ဖွားပြီးခြင်းပဲအဲ့ဒါလမ်းလျှောက်တယ်။ခြေလမ်းခုနှစ်လမ်းလှမ်းတော်မူတယ်။ခြေလမ်းခုနှစ်လမ်းလှမ်းပြီးတော့လက်ညှိုးကိုထောင်ပြီးတော့မှစကားသုံးခုနဲ့ကြွေးကြော်တော်မူပြန်တယ်။အဂောဟမသမိလောကတ္တလောကကြီးထဲမှာငါဟာအမျက်ဆုံးပဲ။အယမန္တိမဇာတိဒီဘဝဟာနောက်ဆုံးဘဝပဲ나ထိဒါနိပုဏ္ဏဘဝနောက်ထပ်ဘဝသစ်ဆိုတာငါအဲ့အတွက်မဖြစ်နိုင်တော့ဘူးတဲ့ဖခင်လောက်ရဲ့အံ့ဩစရာကောင်းတာဖွားပြီးပြီးချင်းလမ်းလျှောက်တာရဲ့နောက်တကဖွားပြီးပြီးချင်းပြောတယ်စကားသုံးခုရဲ့ဟာတိတ်ပြီးတော့အံ့ဩစရာကောင်းတယ်အဲ့ဒါကိုရဲရဲတောက်စကားတွေဖြစ်လို့အာသဘီဝါစာလို့ဒီလိုခေါ်ကြတာအဲ့ဒီလိုရဲရဲတဲ့ဇကားတွေကိုကြွေးကြော်သွားတာလည်းပဲသူတော်ကောင်းတို့မှတ်ပါကဆုံလာပြီလို့ဒီလိုမှတ်လိုက်ကြ။ပွားမြင်တော်မူပြီးတော့16နှစ်အရွယ်ရောက်တဲ့အခါရမ္မတုပတုရမ္မလို့ခေါ်တဲ့ဌိနံ3ရပ်ကိုလက်ခံတော်မူတဲ့သိမ့်ပိုက်တော်မူတယ်။နတ်စည်းစိမ်နဲ့ခံစားတာက73နှစ်အဲ့တော့73နှစ်ခံစားပြီးတော့ရွယ်မှုနုပြို29မှာမြတ်စွာဘုရားတောထွက်တော်မူပြန်တယ်။ဘုရားအလောင်းတော်တောထွက်တော်မူတယ်။အဲ့ဒါကိုဥစဉ်တို့ငငယ်ကကြက်ခဲ့ရတဲ့စာကဖွားမြင်မြောက်သော16နှစ်ရွယ်မြို့နုနေ၌သုံးသွယ်ရွှေနံသိမ့်မြန်းပြီးလက်73နှစ်လျင်ဘုံသည်လျံလူရှံတော်မူ၍ရွယ်မှုနုပြို29ဝယ်ရွယ်မှုနူဖြိုး29ဝယ်
Lemyo namai nabya hai jau shwe sai nyinyo tan viboga. Sajau ne ka ne thina san lai da sato ne cha. Nasa ne go ne do yau la re akha. Nano re ma ne ji ne ya re phaya lao ha. Myo bien go twa ji re. Patama zo tu o dwe re o ne re lu. Dudiya ne ma na ne re lu dwe. Tadiya ne ma. ตีได้หลูก็ตั้วตุ้ยดีหลูတွေဘာဖြစ်လို့အိုကြနာကြတေးကြတာလဲလို့ကြည့်လိုက်တော့ခန္ဓာရှိလို့အိုကြနာကြတေးကြတာဒီလူတွေခန္ဓာရှိတယ်လို့ငါလဲခန္ဓာရှိတာပါလားဆိုတာဗဟိရရဲ့ဖြစ်ပျက်ကိုအစ္စတာဆွဲသွင်းပြီးတော့မှအဲ့ဒီမှာတန်ဝေကညံနေဖြစ်ခဲ့ပါတယ်စရုပ်ထနေ့မှာယဟန်တပါးကိုတွားတွေ့ အလုံးသောပြည်သူပြည်သားတွေကဖရာလောင်းကိုမြင်ကြတဲ့အခါသိဒ္ဓတမင်းသားမြင်ကြတဲ့အခါလက်အုပ်ချီကြတဲ့ရှစ်ခိုးကြတဲ့အလေးပြုကြတဲ့ဥညွတ်ကြတဲ့ဖရာလောင်းကသူ့ယဟန်တပါးကသူ့ကိုမြင်ပြီးတော့ရှစ်ခိုးခြင်းဥညွတ်ခြင်းအလေးပြုခြင်းမမ်းရှိဟာတလောကလုံးကသူ့ကိုလေးပြုတယ်ဒီယဟန်လေးမပြုဘူးဘလို့ကြောင့်လဲလိုက်စမ်းသူ့နောက်ဆိုတော့ယဟန်နောက်ကိုတကောက်ကောက်လိုက်သွားလိုက်ကြတာ ယဟန်ကလေးမပြူဘူးတော့မဟုတ်ဘူးပြူတယ်ဘယ်နေရာမှာပြူတယ်လဲမင်းတော့ကြောင်းပြန်ရောက်တဲ့ကသူ့ထက်အသက်သိခါဝါကြီးတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကိုရှစ်ခိုးတဲ့လေးပြူတယ်အဲ့ဒီမှာဘုရားလောင်းစဉ်းစားတယ်အော်လူတွေကငါ့ကိုအယုသေးပေးရှစ်ခိုးတာနဲ့ဒီယဟန်ကသူ့ရဲ့ဆရာကိုယုသေးပေးရှစ်ခိုးတာနဲ့နှစ်ခုနှိုင်းရှင်ကြည့်တယ်အလိုတွေကငါ့ကိုအယုသေးပေးရှစ်ခိုးကြတယ်ဆိုတာအာနာရှိလို့
ဒီကြောင့်လည်းမဟုတ်ဘူးအကုန်လုံးကြောင့်လည်းမဟုတ်ဘူးရှေခိုးကြတာမဟုတ်ဘူးရှေခိုးကြမှာမဟုတ်ဘူးအလေးပြုကြမှာမဟုတ်ဘူးယုတ်သိပေးကြမှာမဟုတ်ဘူးအခုဒီယဟန်ကယဟန်တပါးကိုယုတ်သိပေးရှေခိုးနေတာဟာဂုံတူးကြောင့်လည်းမဟုတ်ဘူးအာနာကြောင့်လည်းမဟုတ်ဘူးဩဇာကြောင့်လည်းမဟုတ်ဘူးစီးစဉ်ဥစ္စာကြောင့်လည်းမဟုတ်ဘူးအကျင့်သီလသိက္ခာကြောင့်သူယုတ်သိပေးရှေခိုးတာ အဲ့ဒီနှစ်ခုစင်ကြည့်လိုက်တဲ့အခါဘေဟာကပိုးစဘာဝကြတယ်လေမေယဟန်တပါးကယဟန်တပါးအသက်သိခါဝါကြည့်တဲ့ယဟန်တပါးကိုယဟန်ငယ်ကအယုတ်သိပေးရှစ်ခိုးနေတာဟာပိုးစဘာဝကြတယ်ဆိုတာသိတယ်မြတ်စွာဘုရားအလောင်းမှာအဲ့ဒီမှာဘာဖြစ်တော်မူလဲတော့တောထွက်ဖို့ပြင်တာအဲ့ဒါကြောင့်ဘာဖြစ်တော်မူရွယ်မှုနှုတ်ပြုတ်29ဝယ်၄မျိုးနှမိတ်နတ်ပြခိတ်ကြောင့်ရွှေစိတ်ညင်ညိုတန်ဝေဘောကတဲ
သူတော်ကောင်းတို့တို့လည်းသိပြီးသားပြင်းပြင်းထန်ထန်ကြင့်လိုက်တာခန္ဓာကိုယ်အရေးလောက်ပဲအရိုးလောက်ပဲကြံ့တယ်ကျန်တာဘာမှမကြံ့အောင်ကိုကြင့်တယ်ကောင်းတော်ကြီးဆိုရင်လည်းသူတော်ကောင်းတို့တွေစာမှာပြောတယ်ဘူးစီနုနုကိုနေလန့်ထားတယ်လို့ပဲတဲ့ပိတ်ရှုံးပြီးတော့၆တွေ့တဲ့ပုံစံမျိုးတွေတောင်ပေါက်လာတယ်ပြင်းပြင်းထန်ထန်အကျင့်တွေကြောင့်မြတ်စွာဘုရားရဲ့ခန္ဓာကိုယ်ဟာဘလောက်ထိအဲ့ဒါခံစားရသလဲလို့မေးလိုက်တော့အကောင်းတဲ့လူနှစ်ယောက်ဟာအားနေတဲ့လူတစ်ယောက်ကိုခြေလက်တွေချုပ်ကန်ပြီးတော့မိဖို့ကြီးနာသွားပြီးတော့မိကင်နေတယ်လို့ပဲတဲ့ခန္ဓာကိုယ်အပူတွေခံစားရတယ်အဲ့လောက်ကြီးပြင်းပြင်းထန်ထန်ကျင့်တော်လဲပဲလုံလဝရိယလုံးဝမလျှော့ဘူးတတိလဲလုံးဝမလွတ်ဘူးမြတ်စွာဘုရားလောင်းကျင့်တယ်တော်တော်6နှစ်တိတိကျင့်တော်လဲတရားဓုတွေရသလားမေးလို့တော့တရားဓုတွေမရအဲ့ဒါနဲ့တကုလကွယ်လောက်မှာမာသက်ကိတရား3ခုတကုလကွယ်နှစ်ဆိုကြပါစို့အဲ့ဒီဒုက္ခရစရိယကျင့်စဉ်တွေကိုဆွတ်လွတ်ပြီးတော့မှမြတ်စွာဘုရားကမေဇိမပฏิပဒါလို့ခေါ်တဲ့မဂ္ဂင်7ပါးလမ်းစဉ်ကိုအဲ့ဒီမှာရွေးချယ်တာမဂ္ဂင်7ပါးလမ်းစဉ်ရွေးချယ်ပြီးတော့မှအစာတောက်တွေမသေးုံတမယ်လေးစားခဲ့ရာကနေပြီးတော့ဆုံးခံပြီးတော့ဘုရားလောင်းစားလာတယ်။အဲ့ဒါလေးကြည့်ပြီးတော့မှပင်စားဝကီ၅ဦးကလည်းပဲဘုရားဖြစ်မှာမဟုတ်တော့ဘူးဆိုပြီးတော့ဆွန့်လွတ်သွားကြတယ်။သူတို့ဆွန့်လွတ်သွားတဲ့အခါမြတ်စွာဘုရားအလောင်းတော်ဟာတပါးတဲ့အဲ့ဒီမှာဥရဝေလာတော်တဲ့မှာဝိဝေကဒုက္ခပို့ပြီးတော့ရလာတယ်။တမာတိတွေလည်းပို့ပြီးတော့တက်လာတယ်။ကဆုံလာသန်14ရဲ့ညမှာထူးထူးခြားခြားမြတ်စွာဘုရားအလောင်းတော်အိမ်မက်တွေမက်တယ်အဲ့ဒီအိမ်မက်တွေကိုကိုယ့်ဘာကိုယ်ပဲနမိတ်ဖတ်ပြီးကြည်လိုက်တဲ့အခါငါဘုရားစင်စီအေကံဖြစ်လိမ့်မယ်ဆိုတာကိုယ့်ကိုယ်ကိုယုံကြည်တယ်အဲ့ဒါနဲ့ကဆုံလဇန်15ရက်ကဆုံလပြီနေ့ရောက်တဲ့အခါမြတ်စွာဘုရားလောင်းသင်္နာဏီကုန်းကိုဆုံးကံဝင်းတယ်
Soma gangi mene sozo ma balu dale mene do yuaye te ma si ni de nyomi auga ni bido. Si logra gom nyen na mu bido yuare songa muengi li bu kana tai ni la. Eri te ma te na ni gonga te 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 mi do du zata ga lebe. Lunga re ni ne se kanga ta yera na la la li mia mui fwa ge yen na minji bu zo ba me lu bio ta le e dai. Tu ye su ban ta re di nyomi zau na gu dole ni se ka lo la bi ni de bu zo ra re ta u li mui ta lu. Tine yau de kajar tu che ni re nuga na zwan ni re ma nat di bjamari bza jaga su bong biro nat dou da ri wain biro te. To tu za da ga ro nat di bjamari wain te ni re ma di wu da yu me tu ye che bong bjo bong wa ka rai ne tu ja ni re lu da tu khan za ya de ti la re. Sai de ga le shwe miu ni re che ya bjo wa da le sim bje de. E ne ari ne mene so so ma be he bong na lu ko re jo ma le go he me bong na dwa dwa dwa. Yang menyi go dua biru di besi di leh ni tan sini di lom ni so biru kelima lagi go sih kat leh lo light kelima lagi dua ro huma payah lom ni dua tu kili biru ni re yau le kena pancing payah lom go mien le ya ro bapie do mien le do oh ta yang men zau ni di pilih me so bi wanda ayah ni tu ya dah tema go pian bi biru Tu ya dah he maga lebe, tadi dia jinu biro wamja wanda be, tadi ini nene shui gua go tobi, adi shui gua teh go nuga nazoni teh biro ma, payalong si dia ni ya labiro, adi tadi ini shui gua ni dah gua wamja swa payah go nuga nazoni sekar luran deh, payalong ga lukan deh, alukan biro, ti tu dah dah muda miga, ti juga cakup. Ngai gua cing masih dulu, nampi ojen don do cing masih dulu. Sui gua gula, nampi ojen don do cing masih wen. Payalong gua sui gua ni dah gua nuga nazar gua lu dah lepia. Lu biro biang dua leka. Asin jono di gende. Wanya wanda ni sanda di le bimyo kaya bare. Jono ya sanda di bimyo dulu, asin lewe sanda di biwa bare lu. Sudang sekali biar bi tu zada biar lelal. Tu zada kat tu niran ni biar lelal. Payah lama lebe. Adi suka gupui biro niran tu nama jekam berkujar. Niran nama jeh mah ye cho ye dong da biro biar lelal. Kan nuga naswan ni gu. Ayi mah lese ne kuluk pung biro mule. Pung biro mule biro mah ngah payah sendiri. Ikan pih me tu di suka di. Yezong ko memiobe Yezang ko sande badi dalo datang lagi do, aisyu ko ko Yego sandre dia. Eri ecing ari jibiro ngakni penyanyi ni ikan piong jie mesum jazwa piaga eri gani ma bori bengu jua. Bori bena yaude kamat do tiya lu kore mongchanda. Mianye damali ka penyalong ko tui do ha dihan jia da jilen lai da jinyuzia kau lai da balu ya kau meler tu ko tu piang jiro. Mie ga luelu bama du ma lu diya misiu. Era ne breda yi, mie si so gu payang long gu lu re. Mie ye zo gu mie zwa piya ga lu kan bido bori benchi ma jie cha lai de ga ari ma apara zita palen sura ga paula la. Ari palen po ma de bido ma mie zwa piya long si logra gu mie na mu bido taino mu ba re. Awa do du du mi dari de manda lo hi da. Nga ye dui di atari a jo di. Kan yang kan caw bazi, payah macam itu macam ngah hari naga ni mataru. Elo semu ni macam suap ya Allah no cai ni lah. Saja bola tadi dah tahu kan, nabi ma bawa ngah le divi macam yang ma payah sendiri ikan pih dobe. Ha payah pih doga bangga me doga yejaga me doga tibu mu me doga gadaiu me. Sadi pih beri deh payah gua kau tanya tanya ni buzo buja deh saja walat tadi dah tahu kan nabi ma bau ni oh yong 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 ni naya luja naya luja deh kamera ni so payah jengkorom ni aji ya lawno line deh kematan si pih ya kan ni sulai deh adani bazar ni lelu ni lawli punji lai deh kamera oh nak kau nanya di naya luja deh payah lawn di gua Era ni melayung le biang mai biru, lini ni kematan biang biru, si biang ni dek cai mabe. Pada waktu nabi ga alun sudan ni mana meja dapat jika jauh la biru, ngarai gua mana su oleh dah. Takaran nabi yang nama nado gong ni aku no beri dek tuh biru.
Jangan terlalu terdengar ni bahasa ni le, lo mesti apa yang lawan dok pun jiro mana jipe, nak orang nama dia dia mesti lo. Haya siapa kata wain kumen nak lo kau tu mesti lo, biar malam mesti lo. Eh jangan ada hi ada no nato ye ne jauh ne soin, kopiu thare kuzo kopiu thare kamu wa kopiu ada aku ya tu di ni ama bobi lo dijare. Tergana tu nak orang nama dia kata wain biro. Paya lom beka kuja mesuhi kujen siya kau ne, dahulu melu kolo yombi kumpie, paya lom terbaru bejane. Hei, tadi dah ada adi belenga ni emyanta, era ngabai ne belen, dembai ne belen mupulu mana ga ara, lenne di ne daikai lu mana ine kama, zagalun ine terkabian biro setu, zagalun ne mana ine kah lenne ne biye dilumiu luda, paya lom ngalem tau. Siapa yang kata tadi sih dalam video tadi ni beliau ni dah nampak yang ini nanti orang ji he di belakang baju bayi itu naga luriaga, an nasid dah jiga, am mana menjadi bayi, mana bayi ni bawa baju thay ni dalam tadi dah tak jujur dah baju leh tadi dah tak siapa sih dah baju leh tadi dah tak way oja, yo yo nama bogo tu you biro di orang di doan ni ni, you leh you doan ni ni di leh di doan ni ni, dah macam yang lama dong lalu. Kajian biasa video berkata tidak gaya ini. Kajian biasa berkata di sini dalam biasa sudah biasa apa Allah doa arimah. Tuhan nama naga unnamnya tiang mana sih doa balu ya tuh mila doa. Tiemelin kue bi bebele boma nyabele li tadaya kani nyabele kelihkan apa sih doa mijiu arimah tadi jude biasa bumi padap mijiu arimah nyombia. Solo ada berkata mijiu di beli ngapai nama hulalu di lumira. Mijiu kalau bersama baru mabjoda. Dah bila gongnya impiar era di bila mungil yang lupa di lupa dah. Mungkinkan lupa mana kah sensilah. Mungkinkan lupa seni menjadi seni menjadi no semua mana ni mana yang sedaga payu paye pilih. Turut jauh yang berita kesun labi nyanyi jang kala ni mewi mima nyasa paya dewa pota mango anomure. Era go udah nunggu ya. Aunyesi bayar, abian aunyen lo dilu korapo. Bahong dah ada mabih nembih dah tahu dan dan kiri mekalam. Uri dah goran dah dina marang danari dama wiri nazi dawamu nindo. Dan desa dah bawa dume zaya mekalagan. Sidi bawaan dekawa, kiri mekala semjangji go si biru lare mana. Lainnya mungkin ni panzin biru lara mana, lain yang datang panzin biru lara mana go danari dama wiri, yang mune itu ngaruh ya semnya sofia kali, damari dama danari dama wiri na, dana sahji do tiada si ini si dua omnya no muge barat, ilu matan dia biru kinyu webshop, ya sofia kono go pung potar. Aduh, ni mungkin mima dewa bauda manggu miasafia awno mubare. Nada kan nyu yang ma bauwe dewa dah nudrinya. Tangau yang ma dewa sekunya. Modau yang ma adawe kaya nyan sobiro nyan do ma ya biro ma kesun labi jo. Tiye makumi ayu mende mima payah senzi ikan pikera. Payah sendiri, ekam cipta cima miasa payah jin korom miaji. Kasihun labi, si lograga ni only satu macam. No logra maga, la only ga win macam. Logaji ye adui ma, gue yang ni adui thadlu, si yang ni adui thadlu, laba biro kini dia kau ni adi nenek. Miasa apa yang jengkorom miasiha? Aneka zadi dan daran dan dawai dan ane benda. Kaha garangga wenda do doka zadi puna puna sore. Tu ye bawa pisan ni kumpian jibiro ma. Di doka re bajang pisan le doka pisanga vale doka cuchenga vale sura eri mati lah. Bahfi dale mila do payah senzi ikan pisde bo. Erajau doyai miangbo caw ne biayu karo da pungpun jengjunga kasong labi semene we
Eri ni galai bani le mien tu orang orang tu kesung labi ni babi de payah senzi ikam piade. Ha mana jie boleh show biro pian doha. Eri mana kau nanya dia agung noga way oh biro payah na yaula biro macui jojara de. Seyohi bunda da diri mendo ayam mara dasa babi mendo baraseyo. Ogodayo bori mandi bamori da. Sayandara Dewa Gana Naga Gana Yaga Gana Gumbana Gana Gandava Gana Dubana Gana Bhyama Gana Bhimahedina Ayahi Aumpati Diri Medo Jati Yashin Pshedo Buddha Bhutta Dhamya Swabhaya Shinkura Myajiya Sayo Aumya Nomure Bwe Ayahi Shounay Dware Bwe Di Babi Medo Yoma Laswado Manada Manamiya Parasayo Shumwe Idi ido bori mandi bori benci paling buih nai, bamori da wam ya wam tapi we neja gun do dewa gana na bondo di lagau naga gana naga bondo di lagau, yeka gana belu bondo di lagau ganda ba na bondo di lagau, gomana bondo di lagau tu mana gana kalung bondo di lagau, biama gana bi biama bondo di lagau. O God, the young, Aung Bi, Ngaru Phaya Sien, Aung Bi Hu Yue, Kaung Swa Madwe, Chwe Choro, Mujak Le Gong Yi. Era Hadra Kong Do Do Do, Kasong La Bi Ne Ba. Era Jang De Yache Gendro Do Zeno, Udino Mya Swa Phaya Sien, Goro Mya Ji Ye, Along Do, Pya De Khan Yuro Muge Da Le, Kasong La Bi. Pwa Mieno Muge Da Le, Kasong La Bi. Dore ma chau ne jya teya jien biro paya pshita lewe kasong la bhi. Ero ne chau bhyo ya yeno miya swa paya shengoro miya ji. Udano darwe, loga ma amya song pshita miya swa paya. Amya song luza ha. Loga jire ma amya song luza phwam ye na di kasong la bhi. Amya song do bawa go paingsain do ne ha le. Kesung labi lo dilu madan dia balik. Amnya sungdo luza pahamnya kesung labi. Amnya sungdo tayago yasira kesung labi lo tu orang lo dilu mapa. Nauzon abrani ni bansawen cungyi na lewe kesung labi babi bia. Era jang tayace kendro zemnya. Udno bama lumyori pora bazari kesung labi pora ni lo bajang tambah dalemi. Tegaro. Paya Allah biarik kan juga ada nipsin itu. Negaram Yesus biar jengkoram jadi paman no murni nipsin lo. Dongaram Yesus biar jengkoram jadi paya senzi ikan pide nipsin lo. Napa dongaram berani bahasa wen cungnya isuzat dot dayne nipsin lo. Kesung labi pura nil udun itu damma jajin pibari. Era jangan dia cik hendro zimya. Mimiade, amya song lusa ye, amya song bawa go, bangsa ini kesong labi, pura ni, teja go, jana ya, biro ma, tenu dari lebe, mian doni ya rogo, bangsa ini jah bilin, amya song piade, niwan chanda go, yasi yasi nengjare, turu gawmya, pija bazi, lo sudau biye nebe, tedna ni gawu, kamba pungja bazu, iman dama, tedna ideya, tedna rogo, dudawan naja, naya biro ma. Dau-me-de-ya-go-che-ke-se-i-gong-we-ja-gong-da-din-dro-gong-bong-do-ma Dau-me-gan-lam-ma-ni-ma-kha-yi-ma-go-vi-wo-se-da-wa-siang-sa-nang-ja-gong-di-bi-we Dau-me-gan-lam-ma-ni-ma-kha-yi-ma-go-u-zong-pyong-pyong-ma-ma Yan-du-gong-swa-ma-dwe-lay-do-a-nang-ja-va-se-gong-da-ri